Yo, masih, yo, masih, Pak. Iya. Saat kecelakaan tu yang mambawa Honda Apak? Iya. Apak yang mambawa Honda. Iya. Umur berapa? Umur 73. 73. Iya. SIM ado? SIM ado di dalam tu. Ado SIM. Masih berlaku? Masih berlaku SIM. SIM iduik, pajak iduik. Lengkap sajo, Pak. Mato lai, mato, Pak. Mato nampak. Mato lai nampak pandangan. Lai nampak pandangan. Jadi, model iko, iko kan Apak lah kecelakaan ko. Oke lah, kini misal Apak dilantak kini ko. Iya. Nah, kiro-kiro kalau awak bantu mangaluan kendaraan Apak kini, ke depannyo baa kiro-kiro, masih mojek jo, Pak? Ndak lai, Pak. Ndak, yo? Ndak. Ah. Ndak mojek lai, yo. Ndak mojek lai, yo? Kasadaran diri Apak ndak mojek lai, yo. Ah. Ko tarakhir, Pak. Ah, kenapo? Iyo. Kondisi badan awak tu. Kondisi kan? Ah, iyo. Kondisi badan, iyo, umur. Ah, iyo. Karano kalau di jalan tu, iyo, kalau ndak awak dilantak urang, awak malantak urang. Itu, iyo, risiko di jalan. Itu, iyo. Ah, tapi kan itu ndak terjadi, ah, iyo. Awak mau ngecek, Pak, awak nan manyadaran diri awak, awak dulu, Pak. Kan itu. Ah. Sadaran diri awak, ndak mojek lai. Berarti Apak ndak ka mojek lai? Ndak mojek lai, itu. Iyo, karano, iyo, menurut Apak, kini ko misalnyo awak masih kuaik ko, masih sehat. Ah, iyo, ndak lamo. Tapi kadang kondisi ndak maizinan. Ndak maizinan. Ah, ndak bisa doh, anu. Iyo, iyo. Itu. Jadi, kami bantu kendaraan Apak, iyo, kami kaluaan. Iyo. Tapi kami, harapan kami, iyo, setelah kendaraan Apak kalua, iyo, Apak ndak usah mojek lai. Ndak. Ha. Ndak. Istirahat ajo lah rumah. Istirahat di rumah, iyo. Ha, kok ado anak, suruah anak ambo Honda tu. Ah, iyo. Ambo kendaraan tu. Iyo, tu jo lai, Pak. Lah. Makasih banyak, Pak. Ah, iyo. Iyo. Lah. Iko Apak minta samo Pak Indri deh. Iyo. Kendaraan Apak deh. Iyo. Lah. Nama Pak Indri, Pak? Pak Indri.